labangso Singhason apharman aphan mate la kedamtang arni arjiding klui penang an labangso APHLC a-platform along penang an atum an advantage labangson kachi-en labangso alam aputhak pusi nelitum pini press meet chophalo. Si alanglitum sitame labangso along kachopha ateng pen nelitum aphan kahumri thek apot alanglitum anta aphrangsi nelitum ahin pen APHLC Singhason aro pen nanglitum aphan arju ponlo pen kardom pilo. Pini nelitum labangso press meet alam kephan ke alam aputhak abang ke nanglitum kadokave ta chinilo. Labang Karbi Anglong lapen NC Hills apharman aphan nelitum APHLC labangso Sar J I Kathar ahin pen nelitum khei kachesong lapen longri longpat kachinghon nangji pu lapen khei longri lapen ako tribal pu lapu-an pangrumpet pen nelitum Karbi Anglong lapen NC Hills apharman aphan nelitum labangso APHLC pu amahang pathek ponlo. Labangso pathekdet pen pin penang an 2024 nangkepleng an abang ke nelitum penang an mature lapen kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills tang anta chethang plumlo nelitum labangso APHLC amahang pathekdet pen. Lasi laso angbong along eto apo along penang an BJP Rajchari Asong atum nelitum ahin ba nelitum a APHLC amen en pensi penang an along advantage nangcho-en mate ali nangcho-enji aphan penang an arat atum pen lam pangdak ponlo lapen kedamtang arni la non hetjong December tarik 6 arni labangso APHLC pu amen kapathekdun, laso along amen kapathekdun la maiphu kachekrong abang ke Jem Hanse pusi pu. Lasi alangliphan nelitum Singhason aro pen ke nelitum alangliphan ke nelitum intuni penta APHLC hui pen abang ke nelitum abang ke chinine lapen nelitum la APHLC kedamtang arni la MP election ahut labangso ke kedamtang arni nelitum la Singhason pen abang ke nelitum kehai aphai si ke-onglo. Lasi labangso kehai tang an la si APHLC aphan kachini lap atum an abang ke nelitum penang an atum manghudet nang pu labangso kaba manghuhedetji aphan nelitum labangso press meet pha ponlo. Lapen labangso ke press meet kepha pon along kadokave arat ta labangso koson pensi labangso APHLC la amahang kapathek along kachini nangji ma pu alam aputhak pusi nelitum press meet kevanglo. La the mane pi apotlo ma pute penap tarik 17 penaplo. Labangso arni ahut alanglitum ak elect party asonsi ke kephomji angring kedokok. Lasi laso angring kedo alongsi kadokave arat la Singhason arat atum an ata alanglitum labangso kephom along labangso kepha along nanglitum kadokave arat atum kachetongdundedetji aphansi nelitum ahin pen nangchiningridunlo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum la APHLC pen ilitum keklem kedam keme pen ajok, Sar J I Kathar keklem kedam keme pen ajok ilitum aphan penang an jakong nangpabopdunji aphansi kabor-ilo. Lasi labangso jakong kepabor-i along la penang an Rajchari Asong atum la BJP convene pensi alanglitum labangso truly pensi alanglitum la APHLC amahang kapathek ta chini ta choklo. Lasi kedamtang arni nelitum la central along Sar J I Kathar kaningje pen lapen non youth atum media along pen pa social media pen nela news along paklang pen ateng pulo tangte nelitum abang ke la alanglitum along abang ke nelitum mintuni ta chedon undethe la amahang pathek along ke. Lasi nelitum ke la kedamtang ahut koson ma nelitum kedo thip, lasonsi nelitum ke non kevangji lang ta do thipji. Lasi kadokave arat ta nangpamanghu, la Singhason arat atum aphan nangpamanghu un-e. Lasi pamanghuji Pu aphi sitame nelitum komatsi halabangso kilit pon ma, nelitum halaso abangphu aphansi nelitum nangji. Lasi hala kilit pon abangphu komat lo, lake Sar J I Kathar okol, Sar J I Kathar anchot. Lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum ke kadokave arat Singhason punon, la All Karbi Anglong, la NCL punon kadokave tame Sar J I Kathar aphansi chinichot, lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum kevangji lang tame nelitum alangli alongsi dothipji, lasi ko pelek pelek aparty nangthrom pen sitame nelitum manghudunde, lapen nelitum la Singhason along apharman aphan abangke nelitum an abangke nelitum la kevangji ahut tarik 17 labangso amahang pote ahut ta penang an ke nelitum kapadun longri aphansi nelitum penang an ke chethan chimun pon tanglo, lapen rong asar atum an anta nelitum than ponlo, lasi lahai ahi amen itum APHLC amen pen ke-en pon pen nelitum aphan labangso aphan tek nangchen pen alanglitum ale kachu-enji aphansi itum aphan, rat atum aphan keduk kesung alam muchin, kesung adung alongsi alanglitum an abangke itum aphan aphan tek nangchensi labangso ale kachu-en aphansi klemlo, lasi lason thakthak nangke mo nangphi kevangji aphan ke amahang pon nangpathekdundedeksi keme athe pi apot ma pulo tangte itum khei kevir aranglo. Athe non ilitum along Karbi Anglong lapen NC Langkang, ilitum chematha dam-et sinang. Si hal si border along kedam along tin along tame chelang dam nang ilitum akhei kevir arangji angdeng nangleroklo. Lasi pi apot ma pulo tangte ilitum along, la ilitum khei kechinghon nangji ahutsi BJP alongsi alanglitum penang an arat atum abangke manghu mangram pen, tangka maha pen, scheme amen pen, lahai kebai pon pen, komane kether keha pen kebai pon pen penang an arat atum ke alanglitum alongsi kemanghudun asonsi pa kachinine pen ajoksi alanglitum along penang an arat atum ke BJP alongsi dodunlo. Si alanglitum sitame la BJP along kedodun an aphan abangke jonghe Orunodoi le pu sitame jonghe le a development le van sitame ilitum alongle aphan kosonsi kacherai kom nangji ma, halabangso ajakong abangke ilitum ke kevir angdengsi nangleroklo. Athe pi apot ma pulote election ahut le lang damoi. Election ahut ke ilitum ke la development amen pen, tangka amen pen, ba scheme amen pen, Orunodoi amen pen, lapen self help group pen thengpi ke along 10,000, 10,000 kipi pu amen pen, penang an ration card pen, penang an atum aphan abangke pai ponsi along along meeting, lapen patta keron amen pen, penang along along pen pai ponsi penang arat atum aphan pamanghulo, lasi labangso kemanghu along, lasi alang rat atum ta manghuhedetji aphansi keme athe pi apot ma pu tangte BJP komatsi ke ho angsong pen itum aphan nangkirulo, halabangso aphansi puji nang. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum BJP atum abangke ahomoisa henopik, athe pi apotlo pulo tribal atum aphan ke kapavirsi latum ke penang an atum kachepare mek lapen kachepare, la, kachethan kachimun do, athe pi apotlo pute kheiso atum aphan abangke kapavir kokji aphansi kabang kabor-i. Sitame ilitum akhei atum abangke penang an atum abangke ke support pi apotlo pulo tangte, la ka support dun apot abangke lasi alanglitum ilitum along non longle phelang punon chenglok pen, ilitum dokan, hat bojar punon chenglok pen, ba konane border ahin punon kechenglok pen, itum chebohong pen, kechipu pen, penang an alam chetorko nang dokoklo. Lasi labangso kachirko longpo ba athe mane pi apotlo pulo tangte nanglitum kadokave ta chinilo, lake bang aso atum nangplengset ajoklo. Lasi bang aso jongsi la-an nangpleng longpo pe kopi penlo pulo tangte non ilitum beha bepar pen chenglok, kedo kedak pen chenglok, ilitum alanglitum aphan adim aklong pekdet apotlo. Lasi labangso adim aklong along kepekpedetji aphan pulo tangte ilitum kosonlo keklem nangji. Lata ilitum chingvai pon, chingki pon kenangsot dolang. Itum matha dam-etlo pulo tangte ilitum abangke non Karbi Anglong pu kachipulongji ta apor derdelo. Lasi labangso Karbi Anglong apharman aphan ilitum anong pen lapen itum akhei jokvan nangji pulo tangte ilitum kopi kosonlo keklem nangji. Labangke ilitum alanglitum pen la central bola BJP ruling atum along, Congress ruling atum along, lapen CPIML ruling atum along ilitum dodundedetsi itum regional party si dovet nangji. Labangso regional party kedovet nangji pulote kopusonlo. Lata ilitum chini dam nangji. Labangso regional party kedo nangkokji mane ilitum ke independent mane Karbi Anglong apharman aphan jongsi ilitum ahok he aphan kamatha ke kenangsot pulote itum ilitum ke akemang lapen ilitum ke kedo kethak mesenji pulo tangte ilitum APHLC ahin pen itum amahang pangthekdun, lasi lake do kethak kedo ringdok dengdi kedo kethak kemesenji aphansi itum APHLC mahang patheklo. Labangso amahang kepathekdet pen itum penang an arat atum atok anu inglong rong rup arlo an pen itum than chimun pulo Sixth Schedule awareness penang an alam than damlo, monit rat atum bujilo lapen itum labangso kabujidet angbong along ko-an one BJP atum ilitum aphan nangparemji lapen keta nangkethakdunji ajakong nangpapopdunji aphansi ilitum along penang an atum abangke nangklemdunlo. Lasi penap ta latum kedamtang arni Matijong chiklo la tarik 6 arni alanglitum labangso APHLC alanglitum la Jem Hanse pu atum abang alangtum penang an abangke la APHLC mahang patheklo, pathekdet pen ke non penap tarik 17 abangke amei pi lapusonsi pinchong ponlo. Lasi labangso along kadokave arat tame khei jongsi chinghon, elongri belang jongsi chinghon pame, emethang jongsi jakong do nanglang, emethang jongsi ilitum longri bani Karbi Anglong si pulongver nanglang pulo tangte ilitum la mesen abang pu ilitum methang methang le ilitum ining le chepare ponnang, ining tin le, ining along le kaiketa chematha ponnang chet, ilitum lake duplicate mane APHLC lo pura matha ponsi ilitum kemeji. Athe pi apot ma putangte itum ahok keklem pon along ke Sar J I Kathar anvelo. Lasi Sar J I Kathar aphan jongsi ilitum pahai junote kevangjilang ahut ta ilitum rengdok rengni pen ilitum kedo longji aphansi ilitum Sar J I Kathar ke nang-arjap pithiplo ilitum aphan, lasi laso karjap pithip along le ilitum kadokave arat tame ilitum alangliphan le itum hok nang, kaprek kaprek amen le paklang. Jem Phangcho do komane, Jem Hanse ta komane bang Phangcho si amen nangklang bom hilang kote alanglitum along tame itum ke dodun thekthelo. Lasi okol la Sar J I Kathar anvelo. Lasi alangliphansi ilitum ning thirthip ra dothip nang kadokave arat Karbi Anglong lapen NC Latangpi aphan tam. Lasi nelitum Singhason ahin pen aro pen tame nelitum ke la itum la press meet kepha alamthe ke lalo, lasi labangso kepha alamthe along tame non nelitum pachini pon ta do, lasi non nelitum Karbi Anglong lapen NC la apharman aphan neli Joint Secretary Financial ahin pensi neli chopha ponlo, lasi laso ateng pen alanglitum nangkahumri, lasi lapu, la-an alam than pensi neli toni kaulo, kardom. Kedo-an media akorte atum aphan itum dak Singhason aro ahin pen kurvangthu kardom pajir ponlo. Lasi National Party atum ke kaiketa Regional Party aphan kedongthip lapuson ke lake pini penap pu kalilo. Athema kedamtang ilitum ningkan 2000, 2000 aningkan ahut ta itum theklonglo. Halabangso ahut pusitame ASDC angbong ta ASDC P nangdolo, ASDC U nangthaklo. Lasonsi kaprek kaprek ASDC nangpa-ong-olo. Thik lason thakthak si non pini pusitame labangso APHLC hini nangpapinchong ma ke lake National Party a-policy pusi la ilitum jongdak. Lasi halabangso atum aphan abang ilitum rat atum itum sai pame kanangji. Aphrang rat atum non pini ke labangso ke chini pame lapen chinidak khangjang APHLC arat ke. Athema lake ilitum aphrang theklong-etlo lapen phu-etlo. Je kedamtang 2000 aningkan ahut National Party atum a-policy pen ASDC aphan thak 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 pen pini ASDC atum aphan ta pini nangpajutkoklo. Thik lason thakthak si non pini labangso APHLC aphan pusitame nangkepajutkokji labangso abidi kanglim nangklem ke pini National Party aphan atum pina. Lasi halabangso National Party atum aphan abang pini ilitum chere pame kanangji, athema alangtum aphan ke ilitum theklong-etlo. Aphrang kedamtang 2000 aningkan ahut pusitame. Lasi non pusitame itum dak Karbi Anglong arat, NC arat, lapen Singhason arat atum pusitame manghu-edet nangji ason abang ke. Athema itum phere meme latum ha. Khei aso aphan ko pachingthur un-edet nangji pulo tangte Regional Party atum aphan abang, latum abang koson pensi kepangsamri thekji ma. Halaso abidi a-policy kaiketa National Party atum kedo. Lasi labangso kedokok ajoine si pini itum Karbi Anglong arat lapen NC arat akemang ahemprek, halabangso ahemprek an pusi pini ke nangpachingthur-edetlo, nangpaklem un-edetlo, nangpadam un-edetlo. Labangso nangpadam un-edet ajoine si ha kecheng koson ma, Lasonsi pini anta lapusonsi nangdokoklo. Lasi laso atum aphan pini le nangli nelitum Karbi Anglong arat atum ta matha pameka thekthe pulo tangte, alangtum bai atum chingrai pameka thekthe pulo tangte, itum a-Karbi akhei ke non ke nangkejutji rangrang apor. Lasi neli alangtum aphan putame choningri. Nanglitum APHLC ke hini kethom thak ra nangnelo. Athema lake nangli majok abangphu le punon lake itum akhei, itum a-Karbi akhei, itum a-tribal akhei atum, itum nangkejutji akarbar pina ko lake. Athema laso ai jok nangkethak bom pulo tangte labang ilitum ha aphrang ta pho-etlo. Lapen non ako lapuson ta ako lapuson nangkethak ya bidi pulo tangte, lake itum a-Karbi akhei ke nangjut longpo, itum Inglong aso akhei nangjut longpo, labangso nangkepajut long ya bidi abangsi pini National Party nang laso abidi kanglim keklem along abang, lasi ilitum abang chere pameka nangji. Lasi non APHLC akim keseng pu labang ke rat ke nangtum along ke do nangdundelo. Kosonsi nangtum along rat atum nangdunpo. Rat atum chini-etlo ke pho-etlo aphrang ta. 2000 ningkan pho-etlo rat atum ke. Party kachekak pen, party kesengtap kesengpru pen kopan ale kedo, lapu-an ale kave ke rat atum chini-etlo. Karbi Anglong arat chini-etlo, Singhason arat chini-etlo, Karbi Anglong tribal aso chini-etlo, NC Hills tribal aso chinilap. Lasi labangso abang ma nangtum lapu klemthap klempru ke abang National Party atum abang nangpinkhat aling, bang tangka poisa nangpilok aling, halabangso keklem dam abang ke lake nangtum Karbi ahotru, lapen Inglong aso akhei ahotru si mo nangtum abang mandetji. Phurkimo ke bung kangsai atum do, lasi labangso phurkimo along nangketok do abang ke nangtum mo nang inong juno dam. Lasi labangso abang nangtum sami madu akorte le punon, nangtum APHLC ke nang hini kethom seng re nangnelo. Sengji pulo tangte nangtum kaprek asong cheseng. Kopine kaprek aseng, senglo abang ke. Lake nelitum nangpudun ason ave. Tame nangtum APHLC ke nangtum hini kethom seng abang ke, lake rat nangkroikre. Karbi Anglong arat ta nangkroikre. Madu Inglong aso arat atum nangkroikre nangtum aphan. Lasi kaprek kaningje dam-oi pu sami lapu-an pading dam-oilo athema alangtum sami non pini penap pen alangtum ning chepharo ra labangso APHLC abang, alangtum puthot keseng pon thiri aji aphansi nelitum ahin choningri ponlo lapen alanglitum ta labangso khei kesong khei kesung along masa alangtum sami vang nangpo lapen ladak APHLC along ta alangtum nangcherap chetudun nangpo pusi nelitum ladak Singhason constituency ahin pen ta alangtum aphan choningri pon, la non akimi APHLC kesengji abangphu abangpi atum aphan sami. Lasi neli lapu-an ningje pusi langthing tong kong.